Imyiyamamazo y'umugambwe CNDD FDD ku rwego rwa komine Isare mu ntara ya Bujumbura yabandanirije muri zone ya Mubimbi kuri uyu w'Imana, igenekerezo rya 25 Rusama 2025. Anezini y'Indorera, umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD muri iyo zone ya Mubimbi, yamenyesheje ko mu mitumba itanu igize iyo zone, ariyo Muzazi, Gisagara, Nyankuba, Kiziba na Mubimbi, bari mu mutekano ntangere kandi ngo biteguriye kuzamukana intsinzi itagabanije. Pascal Ntawonzigamiye, umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD muri komine ya Isare, mu ijambo ryiwe yibukije ibisata bitandukanye vyagarukiwe kuva umugambwe CNDD FDD ugiye ku butegetsi, aho nko mu gisata c'amagara y'abantu umugambi wo kuvura abana batarenza imyaka 5 ku buntu washizweho. Mu kibazo c'amagara y'abantu naho nyene harakwiye ibitari bike, amavuriro menshi yarubatswe ahatari hake mu mazone. Nta zone n'imwe uno munsi idafise ivuriro rya kijambere, ivuriro rya leta. Mbere harageze aho leta ishikaho ivuga ko amakomine yose yoronswa ibitaro vyegukira amakomine. Hano mu bindi turafise ibitaro vya komine, tubifise mu makomine yose, nta komine n'imwe idafise ivyo bitaro. Aho hoba ari hake bitarubakwa, nk'amakuru ashika kuri 3 mu Burundi bwose, ivyo bitaro navyo bikaba biriko birubakwa. Igisigaye rero abasigaye ko tubungabunga tukabifata neza, hama kandi abarwayi nabo bakavyijukira bakaja kwivuza ku bitaro, ku mavuriro ya leta, kuko hariho bamwe bamwe usanga barwara bakajuragirika bakaza kwivuza ahatariho, mbere bamwe ugasanga agiye kwivuza kwa barumenye. Kandi umugambi watworohereje ukaduha abaganga badukurikirana ku munsi ku munsi. Ico gisata c'amagara y'abantu haratanzwe ama ambulance, imiduga twita rusehabaniha mu Kirundi, na hano i Mubimbi turizera ko iyo rusehabaniha ihari mu makomine yose, iyo miduga irahari, aho itarashika naho ziriko ziratangwa. N'ubu ndiko ndavuga hariko haratangwa imiduga ishika kuri 50 ku mavuriro ya leta, iyo miduga itari bwatangwe. Igisata c'amagara y'abantu, amavuriro azoguma yubakwa ahatarubakwa, mbere hazoba n'utuvuriro duto duto ku mitumba kugira ngo baje baremesha kiyago, babafashe kwakiriraho abantu bamwe bamwe barwaye batarasinzikara, babanze babakire ku mitumba, hama babone gushika kwa muganga ari uko ku mutumba babanze bajya baremesha kiyago kubakira. Rero bajya baremesha kiyago nabo nyene leta ya CNDD-FDD bashize kugira ngo bafashe abagwayi n'abakenyezi bibaruke ku buntu, babakire neza, baheze babajane kwa muganga bagavugwe ku buntu, bajya bibungenze. Hama kandi n'umugambi wo kuvura abana batarakwiza imyaka 5, murazi ko bavuga ku buntu, ndetse hakaba harabayeho n'umugambi wo kugwiza udukarata kuri ba ntahonikora. Tuba dukarata rero n'uno munsi leta izobara itugwiza, mbere biranavugwa yuko hazoba itegeko ry'uko umuntu wese akwije imyaka 18 atari kuronka ikarata yo kwivurizako ijya y'abantu kiretse ufise akazi muri leta, uko atavuzwa na leta. Rero kubira imizi kuri bantu nikora, tuba dukarata tuko turagwizwa kugira ngo mwese muturonke, ariko murazi ko tugwa amafaranga 3000, bagacashira ko n'amafaranga 2000 bya ambulance, ni kugira ngo 2000 igihe ugize ingorane bisaba yuko bakunguruza ku bindi bitaro bya kijambere bindi, ambulance ikikutwara ikunguruze bitagoranye. N'amafaranga 2000 hariho benshi kuyatanga bibagora, mugabo kandi murumva yuko bishitse umuvyeyi bagasanga bikinirwa ko yunguruza ku bindi bitaro, umurwayi uwo ari we wese ufase indi modoka muri amafaranga uriha ko yoba ari menshi gose, atari amafaranga 2000. Rero kuyatanga harya amafaranga 2000 hano gurajya karata uba wikingiye kugira ngo nibyashika kabizo ngorane usange ufise iyo karata bikorohere kugira ngo bakuvure canke bakunguruze bitagoranye. Muri make rero leta CNDD-FDD Murumva ko hagerageje kwitwararika cyane abarwayi muri rusange. Ndavuga ababyeyi bibungenze, ndavuga ibibondo byavutse bitarakwiza imyaka 5, ariko kandi turavuga imyaka 5, murazi ko niyo myaka 5 iheze umwana aja kw'ishure, agaca aja mw'ishure, agatangura ishure, agaca yiga ata amafaranga bamwaka, ku buntu, agaca ku buntu. Yamenyesheje kandi ko leta izobandanya gushigikira ivyo bisata, nko kubandanya ishiraho inzego z'umutekano zihurikiyemwo abarundi bose, kugarukira igisata c'ubutungane kuri bose n'ibindi. Umunyamabanga Pascal akaba yasavye abagumyabanga guhunda amajwi umugambwe CNDD FDD ku bice 100% kugira ngo bashobore gushika kw'iterambere bipfuza. Yaboneyeho kwerekana abashizwe imbere kugira ngo bazitoze mu bibanza vy'abashingamateka hamwe n'abajenama ba komine. Mwomenya ko mu kurangiza ivyo birori kabaye akaryo ku bagumyabanga ko kwigishanya ingene bazotora umugambwe CNDD FDD. Radio television RTBB, turagukunda cyane.